2. Gelbe Flagge, Sektor 2. jetzt an zu bremsen. Fang jetzt an zu bremsen.